Whutupōro tonu, kua mutu te mahi a ngā punua Ōpango i roto i te whakataetae Ipu o te Ao mā tō rātou whakatipuranga. Kāre anō kia pēnei rawa te kirihaungatanga o te kapa punua Ōpango ki tēnei whakataetae nei, mai, mai, mai. Heoi, nō te atapō nei i haukerekere ai rātou i te kapa Wēra i Manchester kia mau ai i a rātou te tūranga tuarima. I whai piro te uri o Kahungunu, teina hoki o te Ōpango Māori o mua o Carl Lowe, arā a Jonah Lowe, i tana piro i te miniti tuatahi o te tākaro. Efficient work at the set piece and straight the way through. What a start is Jonah Lowe. Well, that was oh so simple. E whā piro anō i riro i ngā punua Ōpango kia puta tō rātou ihu 35-5 i te weheruatanga. I haere tonu te aneatanga i te wehenga tuarua, mīharo ana te ruku a te kaihautū i te kapa nō Ngāti Awa, arā a Lenny Apisai, kia whai piro ai ia, te tau whakamutunga e hoa mā 71-12.